Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái, bála asó buli. Ere hás gorí Bangladecór iya idamar Doktor Yunus sábor mutallek zeddúr zanazani gorí ore buzí faijjí, báiyaindóre zanai dibolla saidde mor báiyain. Añí nize buijjílam de, Doktor Yunus sáb uggúa bála manúic, bodro manúic, cíkkata manúic. Ibá Bangladecór maze iya idamar óiye. Ibá Bangladecólla ekkán beétorottú beétor ham goríbou, ar de asé te Ruáinggalla de asé ekkán bálattún bála beétorottún beétor ham goríbou. Eén buijjílam, íbar zubanottú fúnnilam de, añár foóila target óibo de, Ruáingga koumor mosola, issue yián de asé, añár foóila target, Ruáingga koumoré izzot ar de abrú loi, tarár zominor maze taráre foóñsai don, wagaira wagaira hoóil de onora, bekkúne bóle añí nize yó íbar hotáre torjoma gorí dilam de, endilla asé. Te ehón añí íbar, mani biography, biodata bekkún zani sailam de, ibá de uggúa American nationality ola manúic. Ibá de uggúa American nationality ola manúic. Edde hottú uggúa Nobel su faide manúic, ar edde hottú de asé ibá Amerikar uggúa, Indiar uggúa mani, citizen manúic Amerikar. Tóile ehón mosola hondilla hoi faro né? Ekkán mesal hoi onora buzí faro fán. Ekkán añí nize dekkí de mamela, onora bout zone dekkó de mamela. Afganistanor mosola. Afganistanor maze Amerikaye Taleban hókumotoré duñrai zibá raza banai dil, íba honnúa hoi faro né? Hamid Karadawi. Hamid Karadawire Amerikattú aníyore Afganistanor raza banai dil de. Hamid Karadawi íba uggúa samrar bebsa goittó de uggúa, factory zalaitó de uggúa manúic, American nationality ola manúic, American uggúa citizen manúic, Hamid Karadawi hoó de híba. Tóile híbare Amerikattú aní Talebanoré duñrai Afganistanor maze raza banai dil de hoóre Hamid Karadawire Amerikar andare. Taáke Amerikattú mone zendilla hoó endilla goríbolla. Ki ki goijjé, ki ki no goré, onora sogor uore. 10, 20 bosór, 22 bosór fán de asé, lorai gorí ore de asé Afgani ókkole, ahérotte Amerikattú dahá foijjé zuta uddúa loi ai no fare, buzó né? Tóile Karadawir fúañti zedún Karadawir supporter accíl deikká onora, hábar jañs maze lotki lotki dóri dóri de asé, hodún ettu gorí mori giyói, ar kessúre zograi diyé, wagaira wagaira deikká, iín Afganistanor mamela hoói diya. Tóile ehón aiyó abar Doktor Yunus sáb. Bangladecóttu, Cek Hasina hoó de ibá, dái giyóre, dái zai giyóre de asé fotafot decór maze ar uggúa raza no accíl, bútor de asé bút goríyore uggúa raza banaibar thaim no fa. Tóile Amerikaye uggúa mouka faiyó. Amerikaye direct Doktor Yunusore Amerikattú aníyore, ei itamar dá buli hoiyóre de asé Bangladecór maze banai diyé. Taáke Amerikaye de asé, zaga loi fare fán. Yar age de asé, añí bout bar hoilam de asé onorare, Amerikaye Bangladecór maze ekkán zaga loibolla saádde Bangladec azad óiye de yíanottí. Buijjó né? Honóggua hókumote no de. Honóggua razaye, yían ejazot no de, pablik ye ejazot no de. Tóile aijja, Cek Hasinar hókumot dái zai giyói baade Amerikaye mouka faiyé. Direct Amerikattú Doktor Yunus sábore aníyore de asé Bangladecór maze itamar dá banai di, mouka ibár maze de asé Amerikaye Bangladecór maze zaga loibolla kucíc gorédde, saiyó né? Buzí faijjó né onora? Amerikaye zaga loi faille éçe de asé kiyamot aiyé fán, honó Bangladecóttu Amerikare ar honikka duñrai no faribó. Yar age mouka ibá no fa, no diyé Bangladece, Bangladecór pablik ye no de, hókumote ye no de. Buijjó né? Yá ibá mouka, uggúa American nationality, uggúa American citizen ola uggúa manúic, Doktor Yunus sábore aníyore, yá itamar dá banai di, Amerikaye zaga loibolla saádde Bangladecót. Hotá buijjó né? Tóile ibár fisé ar ki ki asé só? Rohingyar zeduggún de asé, activist ókkol asé, Amerika óite, Europe óite, óre óre ziín de asé, politics de duñrer Amerikar fisé fisé. Ítara bekkún, Doktor Yunusor fisé de asé sáñt di, foila cúrur maze de asé, Mogore Amerikar loi letto gorai di híba óilde Rohingyar activist ókkol. Mog India zai failleyó, Sinar loi zai, Sinar loi foóñsi failleyó, India foijjonto foóñsi failleyó, Amerika foóñsi no fare. Amerika Mogor honó kissú foóñsi no fare. United Nation foijjonto foóñsi no fare. Foóñsai dile to hone Rohingyar ziín asé, murubbi ókkol asé hóra, ítara Mogore United Nation foijjonto, Amerika foijjonto foóñsai dile de ín óiye de Rohingyar activist ókkol. Buzón né? Ar edde hottú zedin Ma Win or fúañti Daktor Yunusor fotó dekí, añí edin ekkán gorí báfilam. Añárar mastor Anuar sáb zerfua Ma Win zennú asé, íbar fúañti Dhaktor Yunus loiyóre fotó maijjé dé, fotó agor, híin uçí aiccé dé, zedin uçí aiccé social media maijjé, híin dekíyore aññí báffilam. Enkén mamala saidde ítara bicí furan taalukat. Tóile buzá zadde Dhaktor Yunus sábore faiyóre Rohingyar activist ókkolor ziyán ekkán erada accíl. Buijjó né? Yían erada ki? Mog bagire, hé, Bangladecót di, Indiyat di, Amerikat di théla diyóre Arkanor girós banai di, Rohingyare de asé Mogor átor maze gulam banaiyóre tuli don. Iín óiye de baáror murubbi ziín asé Rohingyar, ítarar plan. Tóile ítarar plan yá kamiyab óibolla saádde. Hotá buijjó né? Dhaktor Yunus sábore mouka faiyé de ibár maze théla di, añára Rohingyar de asé ziín murubbi ókkol Amerikat, Iurópot óre, ítara ibáre théla di, tóile íbar fúañti Mogoró milai diyé, Amerikar fúañti Mogoró milai diyé, United Nationor fúañti Mogoró milai diyé, milai di baade de asé Dhaktor Yunus ottór maze, Bangladecór maze, yai tamacá buni faijjé, tóile Amerikaye de asé eçe adda loi faijjé, adda loibó, baade adda loi faille honó Amerikar ettú honó ki honó duniyar paware ful dece de nelai no faribó. Tóile mouka ibár maze, e mouka faiyé de ibár maze Amerikaye de asé Dhaktor Yunusore estemal gorí Amerikar moksod hásil gorón, ar dhákottú Rohingyar murubbi ókkol Mogor loi ziyán tarár loi ekkán hotábattá, agreement accíl, wada hát accíl. Hé mozin Mogor de asé murubbi ókkolor loi zaiyóre Amerikar loi leththui gorai di, United Nation loi leththui gorai di, tóile ítarar moksod yían hásil goríbolla. Ek dhákottú Rohingyar murubbi ókkolor moksod yíano hásil ói zagói, ar dhákottú Amerikaye ziyán beci deri óite tuar mouka Bangladecór maze adda loibolla, e Dhaktor Yunus sábor sahara loi, yíano de asé Amerikattú hásil ói zaiboi. Ei hísabe ei Dhaktor Yunusore de asé Amerikattú aniyóre Bangladecór maze yai zamata banai diyé de, zendilla yar age mesal hoiyí fán, Afganistanor maze Hamed Karzai re Amerikattú ani raza banai diyé. Hotá buzón né? Tóile Afganistan tobah de borbad ówa foijjé Amerikar nelaite. Afganistanottú tobah de borbad ói zai baade Afganistanottú Amerika neeli de. Toi ehón Bangladecór hálot endilla mor bái. Bangladecór hálot endilla. Dhaktor Yunus sábe ói yai tamacá uththí de, ere bútore zodi Amerikare golai zodi adda diye befar, tóile Amerika kamiyab. Bangladecór ódde Afganistanor dil tobah de borbad goríbo, baade Filistinor dil tobah de borbad goríbo. Amerika, mani ítarar plan ziyán loiyé yían zodi hásil gorí no fare dóile, hé dur maze eri daibo goi, zendilla Afganistan daiye, hendilla daiyóre ódde ódde bazai dibo fare Bangladecór, hé, Bangladecóre. Bangladec tobah de borbad ói zaiboi, Cinar loi mokal ói zaiboi, India loi mokal ói zaiboi, wagaira wagaira Bangladec tobah de borbad ónor ekkán mani sobob boni zaiboi. Ei zinis iín de asé Bangladecór pablike buzi faijje ehón. Bangladecór pablike buzi faijje, ar militari Bangladecór armi ziín asé, iíne India théla loiyóre de asé, iín yar age buzi no fare. Yar age iín hotá iín buzi no fare. Amerikar fúañti mili tal, tal diyó. Hé, Bangladecór militari hókumot, militari de asé, jeneral ókkole. Buijjó né, ítara yó de Indiar de Amerikar théla loi, Mog bagire Arkanor zominot girós banai dibolla. Amerikaye nizor áte no goríbo, darai dibo de gorí diya. Ek hóbor maze hoi diya, añí onorare hoilam. Amerikaye nize no gorí Arkanor zominot Bangladecór armi di goráibolla sailde. Buijjó né? Iín Bangladecór militari hókumot age buzi no fare. Ehón dekí de buzi faijje. Bangladecór militari hókumot ehón buzi faijje, buijjó né? Tóile ehón Dhaktor Yunusor ar háir nai. Dhaktor Yunusor háir dekí nai, Bangladecór ar háir nai. Buijjó né? Kiyólla Dhaktor Yunusor de asé ganda plan iín Bangladecór pablike hoi faijje, Bangladecór de asé armir ziín de asé, Teidan gom song ókkol asé, ítaró hoi faijje. Bangladecór pablike ó zani faijje. Etolla Dhaktor Yunusor kélaf pablik ókkol झाड़ा zuta loi de asé, rasta maze neeli giyé de mor bái, buzón né? Tóile Dhaktor Yunusor fúañti añárar Rohingyar de asé murubbi ókkol fúala de Amerikar Iurópot óre, ítararó fully ful hát asé. Hotá buzón né? Ítarar zoriya ham iín ói aiccé de. Rohingyar mamala yían buijjó né? Ezane, tokriban Antonio Guterres, íba de asé visit goijjé de yá, yó hotá yían hoiyé. Hotá buzón né? Íba yar age honó héçe visit no goré, Dhaktor Yunus sorkar aiyóre kiyólla visit goijjé. Hotá iín beci lamba, mani ókkol uçé mor bái, zará buzó, onora buzi báfi saile iín bekkún lot faiba hoidde. Tóile Amerikaye uggwá eén mouka faiyé, zendilla Afganistanor maze mouka fail, Hamid Karzai re gorai diyé asé, Afganistanore tobah borbad goijjé, héndilla Bangladecór maze yó hókumot dái zaigói baade, Dhaktor Yunusore aniyóre golai diyóre de asé, Amerikaye adda loi baade, Bangladecóre tobah de borbad goríbolla, yían ekkán plan loil de, pablike tar faiyé, ehón militari yó tar faiyé Bangladecór. Toi muúmikká ki óibo hoóde zinis yían, ekkán hotá hámaha hoiyúm, Bangladecór pablik ottú, Bangladecór hókumotottú joldittún joldi de asé Bangladecór maze bút goríyore uggwá raza banai don sa, pablikor mani sanda loiyore. pablikor bút loiyóre uggúa raza banai don sa, taki Bangladecor maze ekkán ain kanun bone fán, pablikor mocuwara loiyóre kiyólla, yián demokresi dec hísabe pablikor mocuwara loiyóre uggúa raza banai dile uggúa kanun bonibo, íba de asé decore bála gorí kanun banaiyóre decore hefazot gorí faribó, yián hás gorí Bangladecólla bóli beci zorurot ehón. Bangladecor maze uggúa zodi bút goríyóre uggúa raza banai don, Bangladecor pablikolla beci zorurot óiye. Yián goríbolla Bangladecor pablikore aroz goijjum, Allaye hefazot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.